Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 31 Zilyet 2023. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal pour konmanse. En group fermye i eksplik minis responsab pour lagrikiltir bann nouvo teknik ki zot in aprann Izrael pour ogmant prodiksyon fri ek legim. SEYPEC pe al fer en proze pour fer lanmer pli fon dan zanmirant son stasyon petrol pour bato Bel Ombre. Zesyon bann rado dan lanmer Sesel i ekspekte amelyore la ki SFA ek plizyer son bann partner dan lendistri lapes in siny en lagreman pour retir sa bann lekipman ki atir ton enn fwa ki zot konmans dezentegre. Partaz lenformasyon, sirtou atraver satelit pour pli byen zer resours natirel, sa ti size prensipal en latelye ki'n regroup reprezantan plizyer pei Les Lafrik. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Departman Lagrikiltir i dir ki pou met a dispozisyon bann fermye plis fasilite ki a permet zot ganny akse avek nouvo teknolozi ki ava ed zot adopte nouvo metod dan lagrikiltir. Minis responsab pour lagrikiltir, Flavien Joubert, in dir sa apre ki'n rankontre en group fermye ki'n al en tour letid Izrael, kot zot in ganny ekspoze avek nouvo lapros dan lagrikiltir, sirtou dan prodiksyon fri ek legim. Sa i avek bi amelyor zot fason fer e ganny enspire pour zot moderniz zot loperasyon. Sa rankont ti fer ozordi apremidi Kingsgate House. Nelson Renaud, ki propriyeter Permaculture Anse La Mouche, ek Roddy Rose, ki annan laferm Able, Cap Samy, Baie Sainte Anne, Praslin, ti parmi set fermye ki depi le 18 ziska le 28 Zilyet ti'n al lo en tour letid Nazareth, Izrael, akonpannyen par en zofisye Extension dan Departman Lagrikiltir. Lentansyon sa vizit se pour zot ganny ekspoze avek nouvo lapros dan lagrikiltir, sirtou dan prodiksyon fri ek legim, pour zot adopte nouvo fason fer. Msye Renaud ek Msye Rose in toulede dir ki zot in aprann plizyer teknik plante ki zot in konmans enplimante toudswit lo zot laferm. Bon, la kot mwan, mon ti napa irigasyon, mon'n konmans mete. So, mon'n enstal bann gro basen anler, mon'n enstal bann gro rakor 50, mon'n reduce li lo 25, epi mon'n reduce li pli ba, e i annan drippers, mon'n met sprinklers. So sa ki mon pe enplimante partou, menm dan mon bann bannann tou mon pe al konmans met drippers, ki vreman enportan, sirtou bann letan sek, mon konnen mon kapab donn nitrisyon direkteman ladan. Mon pa bezwen pe al kot enn par enn sa bann plant. Sa ki nou'n aprann, kot in montre nou mannyer pour store ou bann vegetables dan bann storage, ki tanperatir ki ou pou servi, e menm bann nouvo teknik, mannyer pour plant bann serten crop, ki i reduce ou space, ki ou kapab met plis crop lo menm area ki ou ti pe servi pour le moman. Parey ou pe dir, ou aprann sa bann nouvo teknik. Petet keksoz ki ou kapab konsernen, se si i annan bann materyo pour enplimant sa bann teknik. Yes, sa ki nou'n koz ek minis, sanmenm sa ki zot i pe look forward pour anmenn sa bann, ki sa bann supplier i kapab vin Sesel, ki kapab rod en fason pour kapab supply nou pli fasil. Zisteman, dan rankont avek bann fermye, Minis responsab pour lagrikiltir, Flavien Joubert, ti dir ki i annan en bezwen pour sanz lafason prodiksyon lagrikiltir pe fer pour kapab fer fas avek demann ki annan ozordi. I dir enn son stratezi se anmenn plis konesans e fasilite a laporte bann fermye. Dan nou stratezi, nou annan diferan keksoz ki nou le atake an menm tan. Enn se lekol lagrikiltir, se konesans dan bann zenn ki le lanse, lekol li menm e fasilitasyon pour ki nou bann dimoun ki pe antre dan sekter, zot aprann bann teknik. Me an menm tan, nou annan bann dimoun ki deza pe pratik lagrikiltir, ki bezwen upgrade zot konpetans. Ozordi, lekol napa sa fasilite pour li donn zot sa nouvo konpetans. Alor, nou bezwen rod bann lezot mwayen pour nou ekspoz zot avek sa bann kalite konesans, e an esperan ki sa i ava konmans ankouraz zot pour adopte nouvo fason fer. E apre sa, nou annan bann lentansyon pour nou met an plas bann fasilite pour fasilit akse avek sa bann nouvo teknolozi atraver sipor teknik, an esperan ki sa i kapab ed zot pour zot adopte bann nouvo metod. Me apre sa, nou annan sipor teknik, sipor finansyel ki nou le met an plas pour nou kapab siport zot pour zot adopte sa bann nouvo sistenm e osi ranforsi resers dan pei pour ki resers li menm i osi kapab konmans travay lo sa bann metod. Minis Joubert i dir sa vizit letid i premye pa ki gouvernman pe pran. I dir zot an diskisyon avek lotorite Izraelyen pour prolonz sa lesanz. Sa vizit i koensid osi avek en group Izraelyen ki pe vin travay avek IDC pour fer bann proze dan Sesel. Nou pe ekspekte ki zot bann leksperyans, zot bann eksperiman pou komanse byento, e nou bann fermye a kapab kolabor avek sa bann group. Lot keksoz ki'n konkretize, se ki mwan mon'n fer diskisyon avek bann zofisye responsab ki sorti dan gouvernman Izraelyen konsernan bann loportinite, e nou ekspekte ki sa bann loportinite i a kapab vin konfirmen sa lannen, kot nou a kapab ganny loportinite training pour nou bann dimoun, e osi nou a ganny loportinite lesanz pour bann dimoun ki annan konesans pour vin dan pei e asiste dan bann kour ki kapab ganny ofer pour bann dimoun lokalman. Lot keksoz ki nou pe al konkretize, si keksoz i mars byen, se pour nou kapab supply lekipman pour bann fermye. Akoz nou bezwen rod en fason pour nou pa zis ekspoz zot avek nouvo teknolozi, me anmenn sa bann materyo a zot laporte, pour ki si zot enterese pour envesti, zot a kapab ganny akse avek e zot kapab aplik li lokalman. Plis bato i ekspekte kapab servi stasyon petrol pour bato Bel Ombre. Lakonpannyen ki fourni petrol isi, SEYPEC, pe al konmans en proze pour fouy dan lanmer dan zanmirant sa stasyon pour ki pli gro bato i kapab antre. I anviron 2 an la ki annan sa stasyon petrol pour bann bato la Bel Ombre. Laplipar peser sa rezyon, bato lwazir e bann ki ofer bann tour i servi sa fasilite dan plas al anvil ouswa al kot stasyon petrol Beau Vallon. Me depi ki sa fasilite pe ganny servi, i annan bann pli gro bato ki'n fer remarke ki zot pa pe ganny akse avek sa landrwa. Sa i akoz lanmer dan sa rezyon pa ase fon pour sa bann bato ki pli gro e osi lefe ki annan serten gro ros dan zanmirant osi. Avek bi fer sa landrwa aksesib pour bokou plis bato, SEYPEC pe al lans en proze pour fouye e kas sa bann ros dan zalantour sa stasyon petrol. Pandan wikenn, sa lakonpannyen in zwenn avek en group peser e operater bato dan en rankont piblik pour anons sa plan. Se lakonpannyen Benoîton Construction ki'n ganny tender pour fer sa proze ki ekspekte ale pour 3 mwan. Bann dimoun ki'n asiste sa rankont in ganny sans demann kestyon e anmenn sizesyon osi. Chairman Lasosyasyon Peser Bel Ombre, Rodney Nicole, i dir ki sa i en tre bon linisyativ. Prensip, sa proze i en bon proze akoz dan lepase i annan bokou, sirtou bann gro bato, i ganny bokou difikilte pour access fuel station, e bokou ti bezwen pe sarye fuel dan barik oubyen dan jerrycan. So, letan channel la fini ganny fouye, koumsa ganny byen akse. So, sa pou fasilit bokou bann peser, sirtou letan pou vin pran fuel. Sa i plizoumwen bann bato konzele, bann bato ki par lao 10 met laplipar. Akoz tou bann pti bato, tousala i fasil akse. Lo kote SEYPEC, menm si sa lakonpannyen pa ekspekte benefisye direkteman avek sa proze, i dir ki sa i son devwar anver kominote. Menm si nou pa ganny en gran financial benefit, selman i enportan ki nou deservi nou manda ki pour supply fuel lapopilasyon. E unfortunately, i annan landrwa kot nou supply fuel, sa kou i mwens, me selman i annan bann landrwa kot nou supply fuel, kou i plis. Be nou, nou bezwen toultan pe servi nou manda. Alor, nou fer sir ki tou dimoun, as much as possible, i ganny son fuel requirement a en landrwa konvenab. SEYPEC pe demann bann peser, operater bato e lezot dimoun ki servi bann fasilite dan zanmirant sa stasyon petrol pour pasyante e travay avek zot pandan ki sa proze pou fer. Antretan, dimoun ki annan okenn pwen ouswa konsern i kapab pran kontak avek zofisye SEYPEC lo nimero telefonn 4290620 ouswa ladres email c.racombo@seypec.com. Lotorite Lapes SFA, Linisyativ Ton Soutenab dan Losean Endyen, SIOT, e Lasosyasyon Espanyol pour Ton Konzele, AGAC, in siny en lagreman pour retir bann rado ki servi dan lapes ton ki pe derive dan lanmer. Se Sef Egzekitiv par enterim SFA, Philippe Michaud, ki ti siny sa lagreman de lapar sa lotorite. Sa ti fer kot headquarters SFA kot Por Lapes Artizanal bomaten. E lo kote sa de lezot lorganizasyon enternasyonal, zot bann reprezantan ti'n fini sinyen an servan metod nimerik. Bann partener dan sa proze pou partaz kou pou retir sa bann rado dan lanmer. Bato gard lakot Sesel, Saya de Malha, ler ti retourn Mahé avek 61 rado ki ti'n kolekte pe derive dan lanmer Sesel e dan serten nou bann zil elwanye, enkli Aldabra, zis de trwa mwan pase. En loperasyon ki ti konpri bann solda gard lakot, en group etidyan Lakademi Maritim e osi travayer Fondasyon Zil Sesel, SIF. Saya de Malha i sa menm bato ki ekspekte al fer bann kours pour anmas plis rado ankor. La ki Lotorite Lapes Sesel, SFA, Linisyativ Ton Soutenab dan Losean Endyen, SIOTI, e Lasosyasyon Espanyol pour Ton Konzele, AGAC, in sinyen en lagreman ki angaz zot konman bann partener dan lendistri lapes ton pour retir bann rado ki'n fini deservi zot misyon pour atir ton e ki zis pe derive dan lanmer. Bokou zot i al rann lapel lo bann lakot kot zot detri labita lezot lespes maren e bann resif koray, oubyen poz lezot menas dan lanvironnman. SIOTI ek AGAC ansanm i regroup en karantenn bato ton ki aktiv dan Losean Endyen e bann partener parey ANABAC, Atunsa, Pevasa, Ortongel, Thai Union ek Princes Tuna. Reprezantan serten sa bann lorganizasyon e lakonpannyen ti osi asiste sinyatir sa lagreman. Nonm FADs par bato in ganny redwir, i annan en ta lezot regleman konsernan zot bezwen biodegradab, zot bezwen ganny monitored, etsetera. E sa nou apresye, nou krwar i tre byen ke nou bezwen fer sir ki nou losean i ganny proteze o maksimonm. Me anmenmtan nou realize ki bann FADs i neseser pour lapes ton a lasenn. San bann FADs, i pou tre difisil pour bann bato vin ekonomik, rantab, akoz sa bann FADs i zwe en gro rol. Me anmenmtan osi, son lenpak i bezwen ganny redwir o maksimonm. The thing that industry has developed over the last number of years is an online platform that will now be handed over to SFA, and this online platform allows SFA to monitor in real time or near real time the positions of FADs when they move close into shallow waters, so including around Mahé, Praslin, La Digue. This means that recovery efforts for those FADs can be implemented, and I think this is the first step. Importance is that FAD are closely monitored, and this is why, after the first step that was done a few years ago with the donation of the Saya de Malha, it was felt that it is important to have some sort of agreement how to make good use of this vessel. Msye Michaud i dir ki sak bato ton i kapab servi ziska 300 rado par an. SFA i bezwen sirveye pour konnen ki kantite, kalite rado ki servi dan nou lanmer e lekel ki pe servi zot, parmi lezot detay ki bezwen raport avek Komisyon Ton Losean Endyen, IOTC. I osi annan serten kalite rado ki ilegal pour servi, tel ki bann ki atrap lezot lespes apard ton. Bokou bann rado andomaze ki ganny anmase i ganny resikle, swa pour retourn lo lanmer, oubyen transform dan lezot prodwi. Nou pou zwenn e nou pou diskit bann modalite, bann zafer pratik. Par egzanp, kan Saya de Malha pou ale, kote i pou ale, konbyen, ki bann dimoun ki pou abor, akoz nou pou ganny osi bann syantifik abor, nou pou ganny bann obzervater. Tou larzan, an fen de kont, pou sorti dan lendistri. Donk, i pa pou en kou siplemanter pour SFA. E sa i a ranforsi nou kapasite syantifik osi. I osi ekspekte annan lezot lagreman ki sa bann partener i ekspekte sinyen alavenir avek bann partener lokal, parey Korporasyon Zil Sesel, IDC, Sosyete Konservasyon bann Zil, ICS, e SIF, touzour pour adres sa size zestyon bann rado. Amelyor polisi pour zer resours natirel dan en fason soutenab e baze lo lasyans e teknolozi, sa i parmi bann propozisyon enportan ki ti o sant en latelye semenn pase ki ti regroup partisipan sorti dan bann pei Les Lafrik. Sa rankont ti organize par progranm GMES and Africa, en progranm finanse konzwentman par Komisyon Linyon Eropeen e Komisyon Linyon Afriken. Parmi bann lobzektif sa rankont rezyonal se pour anmenn ansanm bann dirizan ki fer polisi e pran desizyon. Sa bann dimoun i kapab sorti dan sekter prive e dan gouvernman. Zot met lide ansanm, regarde ki mannyer zot kapab adres bann size parey lerozyon lakot, linondasyon, degradasyon later, sirveyans bann rezyon lakot. E tousala an servan teknolozi. Lenportans sete pour vwar ki mannyer, atraver sa progranm kot nou pe servi bann done sateliter, bann aplikasyon satelit, pour ed bann pti pti pei. Bann pti pei kot zot sirfas i pti pti, pa souvan ki zot kapab benefisye atraver bann zimaz. Vwar osi ki lapros ki nou pou pran pour nou kapab fer sir ki tou bann sekter ki konsernen zot okouran pour dir i annan sa progranm, zot okouran ki sa bann done sateliter i kapab ed zot pour zot amelyor zot bann policies ki zot pe devlope, e osi ki mannyer i kapab ed zot pour fer swivi. Par egzanp, zot kapab fer swivi bann lakot pour vwar si bann lakot pe degrade, zot kapab fer bann swivi pour vwar si i annan bann inondasyon, zot kapab fer swivi pour regarde si zot plan amenazman di teritwar, savedir tou bann land use plan, i pe fonksyonnen byen, kote ki annan bann lespas kot nou kapab servi li meyer. Sant Rezyonal pour Devlopman Resours, RCMRD, ki baze Kenya, i parmi bann lorganizasyon ki enplike dan sa proze GMES. Bann proze ki zot pe fer pour pei i fason pour zer resours natirel pli byen, an kontan litilizasyon teknolozi avanse. We have high level capabilities in satellite technology, so we can use satellites and sensors in the sky to help government look at their resources and manage them better. For example, all the activities that are happening, Seychelles has a big economic zone on the sea. So being able to monitor what is happening on that expanse of water is not easy using traditional methods. But with satellites in the sky, you can be able to monitor and track what is happening on the water surfaces. So we are able to avail that capability to access this data and also process it so that decision makers can know what is happening and intervene better. The same happens on the terrestrial side. Se en lenstiti ki baze Nairobi, IGAD, ki pe organiz proze GMES. Zot proze i en servis ki pe ranmas lenformasyon lo bann landrwa proteze. We are doing three services. One is using Earth observation data to do products or services for protected areas. When we talk of protected areas, we mainly mean wildlife and such. Then also we are doing for rangeland management and for forest management. So when we give the managers of protected areas this information, they can be able to plan the course of action to avoid human wildlife conflicts. You know, observing from the satellites, this data is useful in, for example, now you have seen Seychelles, we have forest. We can have forest in Seychelles. So this can also be information about the forest cover. Nou aprezan kontinyen nou bilten. Demann pour gouvernman vin pli konsistan dan distribisyon prodwi saniter e propozisyon pour ogmant allowance bann etidyan sant profesyonnel i de mosyon ki Lasanble Lazenes in vot lo la. Sa ti pandan zot sesyon ki ti fer Sanmdi National House. Premye mosyon ki Ian Vital sorti International School ti anmennen, sete pour gouvernman reste konsistan lo bann desizyon ki'n pran pour fer bann prodwi saniter aksesib dan bann lekol, vi ki i esansyel pour bann zenn fiy. Pour fer rapel, sete an Zanvye lannen pase ki Vijay ti fer donasyon sa bann prodwi pour 6 mwan. Kot apre, gouvernman ti pou bezwen vwar si bann lekol pou bezwen fer zot prop laranzman, ouswa si bann biznes ti pou kontinyen kontribye. With a survey I'd asked my female peers about how often they would receive sanitary pads and how common they are. And the most common response I'd get is I'd rarely receive or I'd barely receive one. Dylan Fremino ti segonn sa mosyon ki ti swiv avek deliberasyon set manm. Msye Speaker, kot lekol Anse Boileau Segonder an lannen 2022, zis en fwa ki bann fiy ti ganny donasyon sa prodwi. E an lannen 2023 osi ziska la, zis en fwa, fiy konman ansenyan ti gannyen. E nou dir mersi. Msye Speaker, sanitary product i la zis 3 mwan. Alor mon sizere ki si posib sa donasyon i fer tou le 3 mwan olye 6 mwan. Msye Speaker, sa bann menstrual product i ser dan laboutik. E mon krwar ki sa donasyon i en bon inisyativ akoz i annan bann zenn fiy e bann zenn madanm ki pa pe kapab afford sa bann menstrual product dan laboutik. Sa mosyon ti ganny 16 vot an faver, sis pa ti vote e personn pa ti kont. Dezyenm mosyon ti pe propoze ki gouvernman atraver Minister Ledikasyon i pran an konsiderasyon pour revwar allowance lekol pour bann etidyan lo nivo sant profesyonnel. Se Gillian Philoe sorti SIT ki ti anmenn sa mosyon. Pour fer rapel, etidyan premye lannen sant profesyonnel i ganny 850 par mwan. Dezyenm lannen i 950 par mwan e trwazyenm lannen i 1050 par mwan. Kour apranti li i 1400 roupi e pour bann adilt ki'n retourn lekol i 1800 roupi. Pour Lakademi Tourizm, kour apranti, etidyan i ganny 1650. Tandis ki SITE, lo nivo sertifika, i 850 par mwan, diplonm premye lannen i 1500 roupi, dezyenm lannen diplonm i 2000 roupi e trwazyenm lannen diplonm i 2500. Dapre liv Information on Fees and Maintenance Allowance in Post-Secondary Institutions of Learning, ki tonm anba Minister Ledikasyon, in ekrir ki allowance ti ganny entrodwir an Zanvye 2006. E zot ti met li an plas pour ede asiste etidyan pour kapab pey depans ki zot fer pour aste liv, lekipman, liniform e lezot keksoz ki ed zot dan zot letid. Rebecca Japhet ti segonn sa mosyon ki ti swiv avek deliberasyon 10 manm. Pri lavi konmela i ser pour etidyan dan lekol. Lavi dan lekol pos-segonder i vreman koute. I annan serten ki bezwen met larzan lo kart bis, sa i ler zot pe al fer work attachment. Sey dir mwan, kote en dezaway sosis i vann 30 roupi? Akoz mwan dan sa 17 an ki mon lo later, mon pa'n zanmen war tel keksoz ziska ler mon'n mont Anse Royale. Alafen sa enn mosyon, tou manm ti vot an faver. What I'll be proposing is to try to make them realize that there's an audience out there. But we are now seeing the aftermath after what they've done. They haven't been consistent, and that's what I'm trying to propose them, to stay consistent. Nou pa pe koz lo zis konsernan larzan, nou pe fer pase plis pour bann zenn ki santi zot napa sa soutyen. Minister Ledikasyon i fer logmantasyon soutenab ki osi kapab fit dan zot bidze, parey mon'n mansyonnen, akoz nou okouran ki zot annan en bidze. Sa de mosyon pou ganny donnen kot bann minister konsernen. I dezyenm fwa ki Lasanble Lazenes i zwenn dan zot manda en an. Sa semenn travay Lasanble Nasyonal i depi demen ziska Vandredi. Bann manm pou fer deba lo rapor Komisyon Nasyonal Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal, TRNUC. La Otizm i nouvo lasosyasyon ki permet bann dimoun ki otizm kapab dekouver zot talan dan diferan kalite lar. Chairman sa lasosyasyon, Robert Alexis, i dir ki pour le moman zot pe konmans avek desen. Sa lasosyasyon i osi annan en moto e sa i nou fason fer. Bokou fwa lar i ganny servi konman en terapi. E bann zanfan ki otis, zot kontan desinen. Sa lasosyasyon pou ed sa group zanfan otistik promot zot travay. Chairman sa lasosyasyon, Robert Alexis, i fer resorti ki progranm sa lasosyasyon pa pou deroul otour zis lapentir, me en pe dan tou form lar ki zanfan i adapte avek. Dan nou lasosyasyon, nou pe konsantre lo lar plastik, lanmizik li menm, teat li menm, nou pe konsantre lo la, poet, dimoun ki fer poem, nou pe konsantre lo la, fotografi, i enn, e si i annan ki bon graphics, i pou ladan. E konmsi nou pe fer fason pour nou kouver tou form lar ki annan dan, ki baze dan lar, gro, pa ou nou kapab dir lar li menm ki vas. E zisteman, o kour lansman sa lasosyasyon, ki son chairman i Robert Alexis li menm, son vis chairman Roland Duval, trezorye André Sinon, sekreter Laura Barra e manm Benjamin Vel. Ti'n mont en legzibisyon ki parmi sa bann desen, serten in fer par bann zanfan otis. I annan mon pti kouzen li menm. Apre mon'n fer en pe travay dan kote lekol eksepsyonnel. Mon'n zwenn bann manrmay otis e pour mwan ti en sipriz. Akoz ler mon ti al laba, zot ti dir mwan bann manrmay i fer tapaz, zot kriye, zot isi. Me ler mon'n fer zot penn, bann manrmay pa sot ditou dan zot tablo, zot in penn, e zot menm dir mwan ki zot pe fer. En? Be savedir montre ou zot annan sa abilite, apre zot kontan ekoute. Zot ekoute ler ou fer keksoz ki zot kontan. Direkter lenstiti Christine Chetty-Payet i dir ki sa lasosyasyon pou ede devlop plis konesans lo nivo nasyonal lo kote bann zanfan ki otistik. Konman en dimoun ki travay dan en lenstitisyon ki promouvwar e devlop lar, i vwar en lot dimansyon lar. Souvandfwa nou vwar atraver lemonn partou kot sa bann manrmay i annan en bann don vreman enkrwayab si ou kree sa loportinite pour zot. I annan serten dimoun parfwa ki menm kestyonnen, be sa zanfan la, i pa'n zanmen al dan okenn lenstitisyon, i pa'n zanmen ganny okenn formasyon, me sa kalite travay ki i pe fer, ki zot ganny regarde konman bann zanfan spesyal, pa spesyal, zis spesyal koumsa, akoz ler nou regarde, i annan nou ki pran lapenn pour zot, spesyal lo kote lentelizans, lafason ki zot enterpret serten size otour zot, lafason ki zot servi bann materyo pour met a zot dispozisyon, bann keksoz koumsa. Me selman, mon krwar i en moman pour nou fer bokou refleksyon, akoz bann manrmay i annan en kantite potansyel, e zot bezwen sa platform pour zot kapab devlope, e nou pou war nou menm pour dir zot pou kapab fer bokou plis. Mon vwar detrwa travay, par egzanp, la ki vreman enteresan. La ki sa lasosyasyon i alaporte bann zanfan ki pe viv avek kondisyon otistik, Msye Alexis pe demann bann paran pour anmenn zot zanfan e dekouver zot talan. Me bann paran, pour zot vin devan, pa bezwen per, anmenn zot zanfan, bann zanfan annan talan, zot, bann zanfan otistik i vreman entelizan zot. E la nou ava kapab ed zot pour zot devlope, pour zot zanfan, pour zot fyer demen zot avek zot zanfan. Sa lasosyasyon i anvi anmenn sa aktivite e La Digue. Okour lansman sa lasosyasyon, ti annan prezantasyon poenm e sanson. Mon kontinyen bril mon dife poetik an servan diferan teknik. Sa sispe zonm 24 an sorti Mont Fleuri ki ti'n ganny arete pour bles en madanm 49 an ki en zofisye sekirite kot en letablisman divertisman Docklands, in pas devan lakour mazistra ozordi bomaten, in ganny rimann pour 14 zour an detansyon lapolis. Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, ansanm avek Sekreter Prensipal pour Servis Ledikasyon, Myrna Ilantin, in reprezant gouvernman Sesel kot some sef deta Afriken lo human capital. Human capital i ganny dekrir konman valer ekonomik, leksperyans ek abilite en travayer. Sa some ki'n fer Dar es Salaam, Latanzani, ti annan pour bi akseler krwasans ekonomik Lafrik e ogmant prodiktivite ek posibilite travay parmi zenn. Vwala, bilten i termin la. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.